Okay, mo Oo. pa nga aga ha aton nga tanan. Labi na mga namamati nga nagkikitaan aton programa idi ha Bombo Radyo Tacloban. Mhm. Sir, kumusta? Bagkano tiyo na-observe yan na nga baka nagtikang-tikang na ito Semana Santa nga mapasunga panahon. Oo no? Anato napansin niya na bisan maram ako hikirita nga tanan na nakakapansin nga medyo gumuti talaga an aton mga four wheels nga diha kakalsadahan nga Mhm. nabiyahe kapag kaya na. Pero no kay an siring manhan aton Malacañang in suspended na an aton trabaho gobyerno yan na nga 12 noon akikitaon pa naton makikita pa naton niya ano kung magdadamo ba or maguguti pa iton aton mga sasakyan nga diha kakalsadahan. Mhm. Sir, ano't usually nga aksidente, bunggo ay ba ini? Mas duroda mo yan na nga summer season? O ano, inin waray pagud kita hiton baseline data no pero aton nakikita base ha aton may da nga impormasyon adi lagi hapon kita ha mga motor Mhm. ano medyo damo-damo pa kita aton mga road accidents sa motor nga banda. Mhm. Ano yun, sir, mga hubog? Mo iton aton pa ini identify kasi damo-damo iton reasons pa no kasi hapag kaya naman god taton kinikita ano is mas prefer iton aton mga kababayan iton motorsiklo Yes. kasi aside lang nga accessible medyo sinisiring pa naton hira nga mas economical kontra hiton iba nga mga mode of transportation. Mhm. Mas madagbit manggod ano iton motor. Oh. Sir, ano nga status na ngayon yan na iton mga ospital nga niya region considering nga ma-enter kita Semana Santa? Oo. Kung makikita naton, nagpagawasan aton Department of Health ano, Central Office in advisory or Facebook page sa aton Department of Health nga Facebook page nga nasa rin nga naton Secretary ano Hisek Ted Herbosa nga tanan waray suspension iton aton ZBB iton aton YAKA programs nga dahiton aton mga hospitals nga diha aton rehiyon ano ha Region 8 iton aton mga DOH retained hospitals ready ngan capacitated iton aton tikaarabot nga Holy Week celebration. Mhm. So Sir, waray suspension sa naton services. mhm. Sir, based on your data, ano iton may da pinakadamo nga cases ngayon na hepatic? Like, considering han mga una nga mga tuig, dehydration ba, damo nagkakahimatay, mga sugalit, yes, sir? Pag kaya na ano, ginkikitaan naton kasi summer manggod, Mhm. pwede dumamo iton aton cases iton mga nahimamatay. Pero kasi, ini nga mga kaso ano, aadi limited inihiya nga diha aton mga RHUs, nga diha aton mga LGUs, kasi iton aton mga local governments, may damanggo din hiragin papagawas or ginpapa detail nga Mhm. mga health emergency responders sa ira mga munisipalidad. Pero kinikitaan nato na no nga there is a possibility nga habang nagsiselebrar kita or nag-observe kita ito naton karon Holy Week in magkakamayda mga kaso in mga dehydration ng mga nahimamatay or Mhm. tumataas ang DT. Mhm. Ano, sir, iyo ma-advise or mapapahinumdum para inihara nga mga tawo nga siguro naton diked man siguro magnaroduro para hiton na pag pinasira ka or maghinulat pinabulad o kung ano-ano man ito. Oo. Salamat sa rito nga pakiana no. So para ha aton nga diha Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development, kung nakaka-follow po kita mga kasangkayan na hiton aton Facebook page, nagpagawas na kitahan aton advisory, tinatawag din naton nga mahahalagang paalala ngayong Semana Santa. Para po iwas heat stroke, iwasang magbilad sa araw, magsuot ng preskong damit at saka gumamit ng payong o sombrero kapag lalabas po tayo kay yan na hiton aton pag-celebrate is summer season gihapon hiya. Tapos po, uminom tayo ng tubig, magdala ng tubig kung yan na nauuso na naton mga tumblers ano. Mas Mhm. maupay kung may dakita mga dara-dara lang ang aton tubig para sure kita nga safe talaga aton na iinom. Uminom ng madalas, nga recommend naton of course an 8 glasses of water every day ito nga iwasan para maiwasan ng dehydration. Mag-ingat po tayo sa sakit, iwasan ang sore eyes, ubo at sipon,
gumamit ng proteksyon laban sa dengue kasi paggagabi or napapansin natin na aton klima medyo pag makadanay mauran. Nganhin magpatingin agad kung may mga sintomas ng ubo at sipon at patuloy tayo na mag-ingat, no, maghugas ng kamay, magsuot ng mask kung kailangan, labi na po kung may ubo at sipon. At para sa aksidente po, piliin ang ligtas na pagpipinitensya. Bantayan ang mga bata sa mga water activities kung tayo po ay pupunta sa mga beach or may mga water activities po tayo na gagawin ngayong Holy Week. At mag-ingat po tayo sa biyahe. Kailangan po i-check natin ang ating mga sasakyan, mapamotor man ito or four wheels, kung ito ay road safe na pa siya or road tinatawag natin nga pwede hiya maibiyahe na. Ngan para iton aton food kinahanglan naton i-maintain may tinatawag kita nga 4Ms. Tinatawag naton ini nga limitahan naton ang mamantika, maaalat, matatamis at matatabang pagkain. Limitahan lang. Di rin man naton sinisiri nga ayaw good kaon pero limitahan po sana natin ngayong Holy Week. Ayan po ang ating mga paalala mula sa Department of Health din sa Eastern Visayas, sir. Sir, okay lang ba kung ito magpepenitensya, maparaysang, ano't stand ito ng Department of Health ini? Although culturally acceptable po ini pero pinapaalala po natin nga di Department of Health nga may po hini mga health implications gihapon. Siyempre, kung masasamad ka, kung di rin talaga maiiwasan itong sugad nga pagpipinitensya, we can only do so much, pero ready kita nga diha aton mga hospitals pag-treat hiton nga mga wounds, nga mga open wounds. May dapo kita mga anti-tetanus, may dapo kita ready gihapon aton emergency rooms kung may ada mga sugad hiton nga mga incidents. Pero nga diha Department of Health, ini-encourage po unta naton nga let's move for a better option, a healthier option itong pagpipinitensya. Diha Manila may dakita mga pabasa nga di naman haaton, may dakita unquiet observance, may dakita mga penitensya nga tinatawag naton nga diha Eastern Visayas nga pagpupuasa. No? Amo lugod siguro iton i-recommend naton from Department of Health, pero ang mga reenactment ang mga sinakulo nga may mga open wounds, we highly discourage that. Although, culturally, ginihimo naton. Pero kung di rin talaga maiwasan, ready man kita nga diha aton mga hospitals to treat ini nga mga cases nga mga sugad hini mga open wounds, ready aton mga ER. Sir, ano ba't sakit nga makukuha kung magdinuduro liwat pagpuasa? Kaya di ba ay direk makaon kay nagpupuasa ako pero deep inside grabe na itong kagutom. Oo kuan kita hinima depende gad man o sa katawo. Especially kung ikaw ay may tinatawag na kita nga comorbidities even before. Like for example, may da ka na hataas nga BP or may da ka na diabetes. So before kita magpuasa, kinahanglan maaram kitahan aton mga dietary requirements diri la kay because kinahanglan magpupuasa. Ikaduha, ang health implication nito, pwede ka ma-dehydrate which can lead to pwede ka madismayo or pwede ka diri na maka-function in a day. Damo iton health implications hini. Kinahanglan gud talaga ito sa nga tawo nga magpupuasa maaram ka hiton imo kalagayan hiti mo kalusugan, especially kung diabetic ito sa naton nga kliyente. Anyway, sige Sir Ken, kay medyo naubusan na kita itong oras pahinumdum na la at ito aton mga mamarating nga nagkikita. Go ahead, sir. Oo, pahinumdum again limitahan natin ang 4Ms, maaalat, mamamantika, matatamis at matatabang pagkain. And of course, drink plenty of water, 8 glasses a day para po iwas dehydration. And kung may dana po kita ubos-sipon or bisan nga mga mararamdamang sakit ngayong Holy Week, magpakonsulta po tayo at magsuot po tayo ng face mask. Ayun po. Sir Ken, damo nga salamat ang oras ngayon na taga Bombo Radyo Tacloban. Damo-damang salamat liwat po.